namanya ujian akhir semester. Oleh sebab itu hidup ini tidak ada tanpa ujian. Hidup nabi-nabi sebutkan sama ambo nabi nanda ada ujian hidupnya. Siapa nabi? Tak ada. Hasiban nasu an yusraku an yaqulu amanna. Apakah kamu sangka kamu akan dibiarkan begitu saja mengatakan kami beriman? Wahum la yuftanun. Padahal mereka belum diuji. Ujian silih berganti. Ujianan paling warek nabi, di bawah nabi wali-wali, di bawah wali manusia biasa. Ambo pun ujian hidup ambo barek. Kalau gitu ustaz wali, yo ambo ke wali murid. Ustaz Jel, ujian jihadnya luar biasa, difitnah, dituduh macam-macam, tapinya tetap tegar. Ustaz Somad dia difitnah. Tu Ustaz Somad tu selalu ke Bukit Tinggi kan mendapat banyak pitihnya di Bukit Tinggi. Astaghfirullahaladzim. Ambo hasil dari YouTube setahun kau dapat sampai ratus juta, habis ambo balikan ke bareh fakir miskin. Mana ada calon-calon wali kota, gubernur kau yang sanggup magi ambo pitih? Sedang sampai ratus juta aja ndak ambo pandang. Ada pula orang magi ambo oto. Ustaz Somad, ini kami kirim mobil CRV. Ambo pulang kan, ndak ambo terima. Ada pula orang magi ambo Fortuner. Ambo pulang kan. Akhirnya calon-calon bupati, calon gubernur, calon wali kota musim-musim pilkada bingungnya ingin magi apa kambo. Dia akhirnya kap 70. Mana ambo pandang? Oleh sebab itu fitnah-fitnah itu luar biasa. Tapi ambo tidak pernah cemas, tidak pernah takut. Sebab ketakutan awak lah awak habiskan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengucapkannya nan mudah, mengamalkannya mencret. Nabi Muhammad SAW berada di dalam gua. Nama bukitnya Jabal Sur. Tempat Nabi menerima wahyu namanya Jabal Nur. Ambo ulang sekali lagi. Memang pagi-pagi kok payah fokus. Sampai Nabi bersembunyi sebelum hijrah namanya Jabal Sur. Sampai Nabi menerima wahyu namanya Jabal Nur. Jamaah umroh baru pulang baca rito. Ambo patang di Makkah naik ke Jabal Sur. Padahal yang ingin naik itu Jabal Nur. Nambah cerita kok lupa, namandangan tak tahu. Sama-sama mangguk. Ndak apa. Dek cerita kok mereka masih satu kota. Sampai hijrah Jabal Sur. Bukit Sur namanya. Sampai turun wahyu Bukit Nur. Sampai Abdul Somad Bukit Tinggi. Ampang gadang. Lalu kemudian masa Nabi SAW berada di dalam gua itu, disabit dalam Quran, idhuma fil ghar, ketika mereka berdua dalam gua, idh yaqulu li sahibihi, ada gua di Bukit Tinggi. Ada, cuma orang Bukit Tinggi nak menyabitnya gua, apa namanya? Lubang Japang. Beda, gua yang paling banyak itu di Jakarta. Paling banyak. Gua kan udah ngomong sama lo. Setiap rumah ada gua. Nah, masa Nabi Muhammad berdua di dalam gua dengan Abu Bakar Siddiq itu, datanglah orang kafir Quraisy naik ke maaf, beribu maaf. Orang kafir Quraisy itu maaf, ambo sagan mencabi kancing terkencing dia. Memandang ke muku kecil Abu Bakar di bawah. Seandainya orang kafir musyrik iko memandang ke bawah, la abosarana, inyo pastilah menangkok awak, nampaknya awak. Kecil Abu Bakar Siddiq. Apa kata Nabi Muhammad SAW? La tahzan, jangan takut, jangan cemas,
jangan galau, jangan khawatir. Sebab apa? Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Orang yang banyak pitih, apakah dapat dijamin hatinya tenang? Tidak. Buktinya banyak yang mengaku. Orang nan rumahnya gadang, besar, mewah, cantik, apakah dijamin hatinya tenang? Tidak. Orang nan bininya cantik, apakah dijamin hatinya tenang? Belum tentu. Buktinya banyak dituduh orangnya, wang pakai pelet ya. Ini tuduh difitnah. Oleh sebab itu tidak ada yang paling menenangkan kecuali dengan bersama Allah. Itulah maka awak berzikir, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka kalau datang cameh awak, datang takwik awak, datang ngeri awak, maka awak kumandangkan la ilaha illallah. Innallaha ma'ana, kata Nabi Muhammad SAW. Jangan takut wahai Abu Bakar. Ma dhannuka bisnaini, kalau waang sangko awak di dalam gua kau baduo, fallahu salisuhuma, Allah nang katigo. Awak baduo, Allah nang katigo. Awak beramai-ramai, maka awak bersama Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kau banyak awak cameh gini kok. Cameh. Cameh kan naik Covid. Cameh enggak? Ambo cameh. Menyikapi Covid kau masyarakat tak bagi tiga mazhab masalah Covid kau. Mazhab yang pertama, mazhab terlalu menantang. Ni mah Covid kau biar mau kunyah gitu. Nah tiba-tiba mana Covid. Mazhab yang kedua, mazhab terlalu cameh, terlalu takwik, paranoid. Takwik mana? Sampai salah lawak pun dibasuhnya. Cucinya pakai hand sanitizer. Kau nan terlalu takwik. Awak alhamdulillah mazhab nan pertengahan. Indak terlalu takwik, indak pula terlalu berani. Tetap dengan protokol kesehatan dan pakai masker. Iko biar supaya jangan dibully orang. Kau akan pakai masker. Apa itu Abdul Somad waktu di Bukit Tinggi enggak pakai masker? Kok? Maka enggak dipakai di mulut Ustaz? Kenapa di dagu? Masker kan bukan untuk dagu, kecil. Oke, awak pakai di mulut. Yang maksudnya, ada maksud ini, masuk. Tidak jale. Lai jale itu. Kau perlu awak jelaskan. Sebab awak akan dibuli-buli orang. Orang akan selalu mencari-cari kesalahan. Dicaliaknya awak lah pakai peci. Dicaliaknya lah pakai sorban. Kau mau pakai sorban. Sebab apa? Banyak orang, apa tu Ustaz kau enggak pakai sorban? Pakai. Masa Ustaz solatnya di masjid enggak pakai sarung? Pakai sarung. Ustaz pakai sarung kok enggak pakai celana? Do celana di dalam. Insyaallah siap saja. Oleh sebab itu awak mesti siap sedia apapun yang terjadi. Betul? Sampai jam bara awak seceramah kau buya. Sampai sudah sih Ustaz. Maghrib cuaca lihat. Maghrib jam bara maghrib. Maghrib jam 6.22. Maknanya kalau maghrib 6.22, 6.22 subuh awak sudah boleh solat sunat isyraq. Itu saya jurusnya mudah. Man sholat subuha fi jama'atin, sianan solat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah. Sesudah solat subuh berjamaah, jangan pulang ke rumah, duduk berzikir mengingat Allah. Maka awak tadi tidak pulang ke rumah, duduk berzikir mengingat Allah. Majlis awak kau majlis zikir, bukan majlis lara, bukan majlis sia-sia. Majlis awak majlis zikir, mengingat Allah Ta'ala. Dan awak baca surat Yusuf sebagiannya. Sesudah itu kemudian sampai terbit matahari. Itulah 6.22. Solat sunat 2 rakaat. Bekolah selesai awak sama-sama solat sunat surang-surang masing-masing. Selesai tausiah kok solat sunat. Ambo baca ayat capek-capek, ambo pun pulang. Nanti jamaah tu sedang surat, ambo pulang. Di tampek lain. Di Ampang Gadang tak bisa, dia ikut keluarga dake awak. Kalau ambo capek pulang dikajak ke rumah-rumah dake.
Man sholat subha fi jama'atin, sianan sholat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, sesudah itu ndak pulang ke rumahnya duduk berzikir mengingat Allah, summa yusalli rak'ataini, sholat sunat 2 rakaat. Bagi perti pakai usolli sunnatal isyraq rak'ataini lillahi ta'ala. Muhammadiyah ndak pakai usolli, Allahu akbar. Yang berkelahi bercakap lo gara-gara itu. Sabalah kok usolli sunnatal isyraq. Menikah Muhammadiyah indah pakai usolli. La ilaha illallah Muhammad. Kau manusia kau memang hobi cakap. Dan sebelah kiko menunjukkan ambunan pakai usolli. Nah kau sebelah kau indah perlu pakai usolli. Dan tengah kau preman baru tobat. Baru malam tadinya tobat. Subuh kau lah solat ini nampak tamu. Manca lihat orang bercakap kau. Bercakap je orang ni masjid kau rupanya. Lebih hebat lo majlis kami lah kecilnya. Kami tidak ramai majlis kami, jamaah kami. Cuma sampai orang, tidak ada bercakap-cakap. Majlis mereka dulu sebelum hijrah sampai orang. Majlis gaplek. Tidak ada cakap. Sakit dan surang kau, langsung mereka membau limau, membau ubek, membau ayaka, membau tanya. Cepat sehat ya bro, kita udah lama nggak main nih. Iko di masjid orang bercakap. Iko bercakap. Dek pilkada kau bercakap. Apa bercakap? Tak perlu bercakap. Pilih aja nan dakek-dakek itu pilih orang. Ya kan? Tak setuju nampaknya. Nah, oleh sebab itu maka kita berijtihad. Oh, saya nggak milih-milih Pak Ustadz. Pokoknya saya netral aja. Saya netral. Nggak perlu kita memilih-milih. Kita netral. Nggak bisa. Dalam hidup ini kita mesti memilih. Hidup adalah pilihan. Antara ada yang Islam dengan yang tak Islam. Siapa nak pilih? Yang Islam. Antara sesama Islam, sama-sama Islam, awak pilih yang terbaik. Awak berijtihad. Ambo ko orangnya bodoh. Ambo tahu, ambo ko jahil. Ambo ndak faham, ambo ndak cerdas. Maka ambo ikut udah ambo ikut Ustaz Jalil. Kamu tak tahu, kamu ikut aja. Ustaz Somad bisa ke Bukit Tinggi? Bisa. Bisa tausiah? Bisa. Bisa awak menjalan ke kantor KPU? Bisa ke sih? Kamu ikut aja apa kecilnya? Selamat. Paling selamat. Awak kalau ditanya dari orang, mana Ustaz ke Bukit Tinggi? Kamu ikut sini orang. Awak ikut, awak jadi makmum paling selamat. Maka tadi mau disuruh jadi imam. Ustaz jadi imam? Enggak. Jadi paling selamat. Imam ruku awak. Imam sujud awak. Imam salam awak. Imam kantui. Enggak ada dikui. Ambo alhamdulillah sampai kini mengikut ulama. Manga Ustaz ikut Ustaz Jel. Inyo lebih dulu ke Mesir. Inyo lebih dulu ke Al-Azhar. Inyo lebih dulu tamat dari Tawalib. Senior Ambo, kakak kelas Ambo. Inyo lebih dulu tahu Quran Sunnah, selamat selamanya masih ikut Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Paling selamat, paling mudah. Kama-kama cerita pembahasan kita subuh ini. Dari mulai Nabi Yusuf sampai naik lo ke Nabi Adam, turun ke Bukit Tinggi. Itu gara-gara masaji awak indak membuat baleho. Coba kalau buat balehonya, pengajian subuh judulnya sabar. Pasti yang bahas sabar aja. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau mau disimpulkan pengajian subuh ikonan patamo bahwa awak idui pasti ada cobaan. Berani hidup, berani menghadapi cobaan. Takut hidup mati saja. Kalau alun tibo masuk aja lawak tibo mati baabu ya. Beko kalau lalu orang mati ikut. Minta izin sama keluarganya. Pak, boleh saya ikut? Boleh ikut. Ini tempat ujian. Maka jangan terkejut kalau ujian datang silih berganti. Ambo macam-macam ujian. Carilah di Facebook, di Twitter, di YouTube tu dicaci maki orang, difitnah orang.
Apa itu? Ustaz Somad ceramah katanya mesti ke masjid. Buktinya dia tak pernah ke masjid. Aduh memfitnah ambo katanya ambo tak pernah ke masjid. Ambo ke masjid itu mudah. Mudah bagi ambo ke masjid. Cuma keluar dari masjid itu nan lamo. Ambo ke masjid mudah. Tapi keluar dari masjid. Ke mall kama-kama sebelum covid tiba ambo dari dulu kalau pergi ke mall membawa anak ambo jalan-jalan pakai topi, pakai kacamata hitam, pakai masker, pergi ke mall membeli kereta api Thomas, anak ambo Thomas. Sampai situ pun disapa orang, Ustadz, kok tahu? Kok tahu kamu saya Ustadz Somad? Dari cincinnya. Sudah itu ambo lapeh lo cincinnya boleh. Faiz. Ambo ke masjid itu mudah, keluar dari masjid nan lama. Kalau ndak percaya calik beko. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau ada apa-apa awak mesti tabayyun. In ja'akum fasiqun binaba'in. Kalau datang orang bawa suatu berita, fatabayyanu, klarifikasi supaya awak jangan ada fitnah-fitnah di antara kita. Siap? Pertama ujian hidup. Yang kedua, bahwa awak bersaudara kandung pun pasti akan terjadi clash. Yang menyebabkan itu adalah hasad. Orang yang hasad itu namanya hasid. Ada dalam Quran, wa min syarri hasidin idza hasad. Orang kalau sudah hasad hatinya tak pernah tenang. Bu, ya itu bagus ya rumah si Anu mantap cantik. Iyalah, tuyulnya banyak 3 truk. Hasad, dengki, busuk hati. Pak dokter, yo, manga orang kok darah tingginya naik Pak dokter. Padahal ndak adanya makan kambing, ndak adanya minum susu kolesterol. Kenapa darah tingginya naik? Ustaz Somad, ini bukan masalah makanan, tapi ini masalah psikologis. Dokterku bahasanya lembut, masalah psikologis. Pai undangan, pesta nikah orang, pulang dari situ sakit jantung. Nggak ada makan kambing, nggak ada minum susu, nggak ada apa-apa. Rupanya galang orang tadi gadang. Aku mau nasihatkan ibu kalau ada galang jangan dipakai, disimpan. Sebab ndak asa ada orang senang hati mencari galang awak. Kalau dipakai gadang ditunjukkan pula. Jam berapa ya? Iya gitu. Cari orang lah mencari. Udah pulang awak. Sakit. Asam lambung naik. Darah tinggi kumat. Jantung koroner kautak. Oleh sebab itu maka yang paling nyaman enak kalau kita ikut merasakan senang dengan kesenangan orang lain. Bapak Ibu ikut senang tak dengan kemesraan kami di atas kursi yang cantik? Alhamdulillah. Jangan hasad. Yang ketiga, bahwa awak akan selalu hidup ikut cemas, takut, ragu, galau, ngeri. Menghilangkan itu semua adalah dengan dekat kepada Allah. Nan alun babini takwi indak babini. Nan udah babini takwi indak punya anak. Nan lah punya anak takwi indak dapat menantu. Nan lah punya menantu takwi indak bacucu. Nan lah bacucu takwi cemas ngeri. Itulah hidup terus. Maka serahkan diri pada Allah. Allahu Akbar. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Serahkan pada Allah. At-tahiyatul mubarakatul salawatul thayyibatul lillah. 33 kali. Bahwa hidup ini semuanya kecil. Hidup ini macam sayap nyamuk. Yang besar itu Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam jantung. Di situ tempat berbisik setan. Alladzi waswisu fi sudurin nas. Maka dihalau.
Besar ini masalah, besar ini ujian, besar ini cobaan. Tidak ada yang lebih besar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.